Hello, good afternoon. Bekkunore hinamai namaskar. Arunachalot specially jara ago. Icche mui ekkan special presentation dibatte jangor. Se special presentation an olode relating to Chakma ebong je Hajonguno rights age, se ugure mui hinamai hobatte jangor. Icche mui je hodano bepare hobatte jangor, siyan olode Arunachalot Chakmaune tara odhikar jodi pebatte jan, ei je ejette election an taratte hottoman joruri ebong tarar iyanot mane hi gorana proyojon. Te se bepare mui hoyekkani hoda hobatte jangor. First je hodan mui hobatte jangor, siyan olode onekor monor hinamai ekkan proshno thebo. Se proshnoan olode Mizoram ba Tripurar khetre sidu jekke election oi, sekke do se state-ani ugure hissu ekkan mane mui no hongi, Arunachalo ugure hitte hongolli. Te se jinissanor first jobab jiyan obo siyan olode Mizoramot ar Tripurat manuchchunottun citizenship age. It means nagorik holebar ebong nagorik hisabe je basic rights ani pebar age, siyeni hinamai Arunachalot bade Mizoramot ar Tripurat age. Te jehetu Tripurat ar Mizoramot basic rights ani age, tara sidikke hono ekkan particular advisor proyojon nei. Arunachalot hitte proyojon? Arunachalot iyanotte proyojon, karon Arunachalo manuchchunottun ekhono porjonto basic citizenship an nei. Jotokkon porjonto citizenship ami no pebong, buro-unor khetre ebong bhotadhikaror khetre, totokkon porjonto amar andolon, citizenship rights-or andolon sej no or. Te senotte amar MLA honna obo, amare honna thik bhabe represent gorer, represent no gorer, siyen senotte bohut critical. Te senotte mui Arunachalo ugure hobatte jangor, karon olode Arunachalot citizenship movement ekhono porjonto sej no oi. Te second question an ekdagi manjor oi pare, ami Arunachalot agi, ami Arunachalot thebong, ami idu theleyo moribong, morileyo idu, bajileyo idu, te do hono idu no thebogi, te hitte mader. Se jinissan mui in a way counter guribatte icche series of hinamai article, hinamai newspaper interviews, almost 1993 tun dhuri ekhono porjonto hinamai mui digicchong. Se article un digicchong olode ekkan karone. Ikke bohut neta nigillon, jara sekke actually dangor no on ba buji no paron, ba sekke internet-or access no elo. Te internet-or access no thanar pholedi jehetu bohut newspaper digitalized noi, te senotte hinamai tara je hamani oye siyeni tara bana ugure ugure hobor pante. Mui je jinissan hobar sangor, siyan olode first of all citizenship right movement shuru oyede olode 1991-ot. Mui Delhi Chakma Student Union form gorana poredi jekke hinamai CHT ure ham gojjong, te CHT commission elo, mui jehetu tara loi communicate gottung, amare hinamai Hamburg bilinei ekkan jaga age Germany-t, sidu nilak. Te 2nd October 1991-ot firini firi ami Hamburg-ottun citizenship rights movement shuru gorlong. Jara sekke directly movement elak, sekke manuchune hobor pan, Arunachalo Chakma Hajong issue an raise gotte bohut difficult elo. Hittey sekke tara mone gottak Chakma mane olode Parbotto Chottogramor somosse Tripura je refugee un agon. Arunachalot Bharotot je Chakma agon, tara je citizenship rights no padon, siyene hi hojone hinamai hobor no pedak. Te se somoyot Arunachalo ugure article legana, newspaper-ot legana, awareness legana hono easy no elo. Ar se je article un hinamai icche mui share gojjong, siyeni hono sigon sagon potrika noi. Siyen Indian Express ok, Amritabazar Potrika ok, ba Pioneer ok, Patriot elo, siyeni olode national newspaper elo. Se national newspaper-or maddhome hinamai awareness raise gora pojje. Ekkan olode siyen, second olode each time jekke Arunachalor hinamai manuchchune, neta une specially government-o iyeni respond-un. Potrike wala une sekke odok, ba ikke odok, tara hobor pan iggo manuj age, jibe Arunachal Pradesh government-or hinamai songhorsho gorer, Chakma unore hinamai netritto de ejer, sibe olode Suhas Chakma. Te senotte tumi jodi 1995 December-ot interview Times, iye, India Today-t so, ba Times of India 2017-ot so, sekke journalist-une toge toge hinamai mottun interview lodak. Te mui toge hitte pan, mui sekke Chakma unor protinidhi hisebe forefront-ot no elung hini. Te othoso ikke mui directly gorong. Te senotte mui je jinissan hoda hobar sangor, siyan olode 1991-ottun dhuri ekhono porjonto je iggo manuj hinamai hi hobo jorito oi age, uninterrupted way, sibe olunge mui, te siyan hina mor hinamai team, gai gai do no parong, obviously hinamai agedi iggo team elo, ikke nuo iggo team age, gai gai hono ekkan ham guri no pare. Te sekkettun dhuri ami hinamai movement an sale ejer. Te ikkeyo je jinissan iyanot last point hobar sang. Arunachalot jodi odhikaror andolon hiyo jone gottonde oi, sibe olode SARA, sibe olode CDFI, sibe olode hinamai CHAP. Ami milinei guritte. Baki organization un, baki neta un, hono ekkan odhikar lonei loi tara hoda no hon. Te icche se hoda no hon hine mottun ei hodan hobo porellidi. Hitte ei hodan hobo porelli? Mui 10-15 minute agedi ekkan hinamai Facebook-ot aro upload guri dong. Siyan olode 13 jon manye jiune Modokkanalattun eviction notice iyon, 28 tarik tara last date elo, se last date-or dinne mor colleague Tejang Chakma ar mui milinei mili draft-an hinamai legi lugai tara response-an dilak. Te mor ekkan iyot proshno olode, te Modokkanalat je manuchun agon, siun hi hinamai Chakma noi? Te ikke Modokkanalar jekke ami hoda hoi, ekkan jinis to tomattun monot ragana uchit. Siun Modokkanalat hona bana 300 family jiune Modokkanalat hinamai agon sigun noi. Bohut Chakma, jehetu Chakma une Chakmattun jaga hini paron, do tumi siyot hinamai tumi onnanno area-t theleyo tumiyo do jaga hinno. Te ei je 13 jon family jodi thei no paron de oi, te tumi hinamai hi thei pariba? Te tumi je campaign goror, tumi je election-ot indi jor, undi jor, te tumi tomar je nijosso rights age, tumi je siyot jaga hinnogoi, tomar je jaga age, siyan tumi hottoman socheton. Te tumi jodi ei election time-ot jara Modokkanalat jaga hinno, hintu ekhono sidu settle no oi, tumi nijei hottoman socheton. Karon tumi jodi socheton no ode oi, sekke do hinamai manuchchune tomatte ene fight guri dibore noi baki. Te iyanot mui ekkan jinis hobar sang, siyan olode, siyot do hinamai hoyek shot family agon, mui jodi guri holung. Te ei hoyek shot family-ttun bana 13 jon family-re hitte hinamai identify gora otte. Tumi hobor po, se 13 jon family-re honna identify gojje? Je Chakma-une gojjon, tarare hinamai illegal immigrant honiyon, Chakma-une bichar guribatte jagat je victim-un elak, tarare hinamai NRC style-e hinamai gora baji don. Te accha, siyen mistake oye ai se somoyot. Hintu ei je ikke fresh hinamai hi hobo eviction notice adon election-o somoyot, te sekke hitte tumi hitte hodan hinamai raise guri no paror? Te senotte mui je iban jiyan hobar sangor, siyan olode je 13 jon family, hono bana tara 13 jonotte fight no gotton. Tara jiyan fight gotton, jiyan ami consistently support guri ejir, siyan olode siyot jidukkun manuj agon, ba jidukkun manye jaga hinin noi, tarar odhikarani thai para. Te tarar jodi odhikarani no thai di oi, tor jodi jominor odhikar no thai di oi, tui MLA bottun ba MLA prospective candidate-tun tui hoyek hajar tenga, hoyek lakh tenga pele piyo hi guribe de? Ultimately jaga no thele jebe hudu? Jagan do hinamai amar main means of survival Arunachalot. Te siyen noi manuchune ekka ekka dole dale hadon. Te edok dol dol jaga gojjon, siyen jodi aran de oi, te sekke hi hobo? Te ei etto boro ekkan issue, te sale hitte hinamai hi hobo, issue no or. Te ikke oneke hobak, agedi do hinamai National Human Rights Commission-ot jitto guri hinamai hoyogi. Te ikke hitte aro hinamai eviction dedon. Siyan olode ekkan jinis. Arunachalot ami je odhikaran pedong sat, siyan bar bar ja pore. Onno hono dejot, Bharot bade, onno hono dejot jodi Supreme Court-e, jiyot ekka rule of law age, Supreme Court-e 96-ot jinne judgment diye, sinne ama problem solve oi gelun doi. Te tobuo amattun second time aro hinamai judgment-otte hinamai ja pocche, 2000 hinamai 15-ot pelo. Siyano no olo, Ekhono porjonto siyan implement no oi. Mane 26-27 bojor olo amar hinamai citizenship application process no or. Te jodi ekkan dej jodi govern by the rule of law oide oi, hi ja pore? Te senotte bana hinamai iyan exception noi. Prottekti khetre ami je odhikaran piyei, se odhikaranotte hinamai bar bar hinamai ja pore. Te iyot onege hon, mui ekka surprised. Hitte? Mui surprise olunge jara MLA candidate agon, main candidate, Samlung Moshang ar Nick Kamin, tara je manuchchune agon, tara honde MLA une local problem ani, sorry, local problem ani solve guribak, tara citizenship problem solve guri nuaribak. Mor ikke ekkan proshno olode, ei je Modokkonala adaman age, Modokkonala somossyan hi local somossya na national somossya de? Citizenship ba national somossya de? Te Modokkonala hi, hinamai hi hobo, local somossya noi? After all, Modokkonala je village an age, se Modok nong gurinei guri do governor e recognize gojje 2006-ot. Te siyot onno hono manyor hinamai, at least at this point of time, claim nei. Te sei hisebe haror dispute nei. Te siyanot jodi hinamai hoda hoi no paron de, te hi obo? Te mor surprise olode, je ikke current local MLA bo age, Samlung Moshang ji, te hitte hoda no hoi? After all, te still MLA. Te jene jene hinamai hoi pare goi, raise guri pare goi, ei Chakmanor je jaga an age, se legally recognized by the revenue department, notified by the government of hinamai, governor of Arunachal Pradesh. Te ekkan issue hinamai tumi hobor po te raise no gore. Second question, je jinissan age, ta loge jiune amar Chakma neta holodon, campaign gotton, etei amar somadan ani dibo, e tar party be amar somadan ani dibo. Tara do nije Chakma uniyo raise no gotton. Te it means MLA bo jibe age tare tole properly brief no gotton. Ba je Modokkonala manuchchune agon, tara nijei confident feel no gotton je serving je MLA bo age, se MLA candidate to idu hinamai tara jeinei je hodakkoi. Te iyen olode hinamai MLA bor local solution ba local somossar somadan ani dena absolute failure. Fantastic. Manye hobakke MLA bo failure oye. Te ki opposition candidate jibe tare challenge gorer, sibe olode hinamai Nick Kamin. Former MLA, te hobor pai, taro bohut manuj agon, worker agon. Te jiyen serving MLA bo hinamai ruling party be raise guri no pare, daitto noi opposition party-r hinamai raise gorana. Te otoso ei Modokkonala case-anot tumi judi sode oi, tumi degiba de, na hinamai current MLA bo raise gorer, na jibe tare challenge gorer, sibe raise gorer. Te siyane hi indicate gorede? Siyane bana ekkan jinis indicate gorede. Amar je local somossani age, se local somossani tara ekkano solve guriba no san. Election somoyot at least eviction ona uchit noi. Haron Modokkonalattun jodi tara jodi evict hedonde oi, bagiune jodi evict hedonde oi, jiune hinamai onnanno area-ttun tara voter agon, tarayo do affected obak. It means Chakma voter-un count no goron. Te senotte na hinamai hi hobo, Samlung Mosange hinamai raise gorer, na Samlung Mosangor hinamai candidate, worker-une raise gotton, na Nick Kamine hinamai raise gorer, na Nick Kaminor je neta-un agon tara raise gotton. Ultimately hi? Tumi degibade hono pattokko nei. Dono side-odi manuchunor Chakma rights-or bepare hono hinamai pattokko nei. Te senotte ikke hodan olode mui je conclusion iyan debar sangor. Siyan olode sale Chakma unor amattun hi gorana uchit? Mui je jinissan mone gorong, jehetu amar andolonan senne oi, citizenship rights-an, ami judi Chakmar moddhe judi hinamai hi hobo, dalal mukto somaj gothon guri no pari, sale hinamai Chakma hinamai rights ar Hajong rights pedong noi. Ebong mui iyen hoi parong, after all, mui hocche je press clipping ani dong, siyen noi hinamai hi hobo, tumi hobor po, 93, 92 national newspaper-ot legana hono easy no elo. Sekkeyo raise gocchong, sekkeyo bekkani draft guri dong, ekhono porjonto draft gorongor. Te haje mor iyottun onno manuchchune jigune ekkan hinamai issue raise no goron. Ei je 2021-ot nuri diyecchen, Modokkonala ok, Debankhatan ok, 132 KV line ok, Dharmapuro issue ok, je hono issue ok, tarar hinamai hono ekkan hobar hono odhikar nei. hitte tara se jinissani ek ekkan jinis tara hono raise no goron. Jonmo onei oi siyot thana, bana siyan hono hinamai odhikar noi. Siyan jothesto noi. Tui judi se jagaganot jiyot jonmo oyos, se jagaganor proti tui judi hinamai tor commitment no degaj, commitment judi bana nijor proti oi. Te senotte first mui je jinissan hobar sem, siyan olode bohut manuj ago, jara tumi election-ot campaign-ot ago. Mui je jinissan hom, siyan olode gabujje pon jara ago, jara voter ago, tarar obhibhabokkun ago, tumi nije organize o. Tumi organize onei oi, tumi haro ugure dependent no oiyo. Te siyanotte tumi nije nije group form goro. Every village-ot, every poribarot. Form gurinei guri tumi tomar judi hono ekkan chawa pawa thai, tomar judi hono ekkan somossya thai, siyan hinamai MLA candidate, MLA bo ba MLA candidate-un dok ba jiggun candidate agon, tumi judi tara idu jode oi, tumi as a group jo. Se MLA bo idu tomar jade hono intermediary no lage. Hitte intermediary no lage, tumi judi hinamai 10 jon, 12 jon, 15 jon, 20 jon ba sotmulo manye tumi judi egottor oi paro de oi, you do not need any intermediary. MLA bo loi hoda hode tomar hissu no lagibo directly. Amar Bhogoban loi hoda hode porjonto no lage. Hina mediator. Te Bhogoban loi judi no lage de oi, te MLA bo loi hoda hode hitte lage? Othoso iggo manye iggo vote. Bohut hinamai jiyot neta holodon MLA hunotte, tara vote adhikar porjonto nei. Te tara hon odhikare Chakma community neta oni oi tomare degine dege tar bana tara sartoan adai gotton, ar ei jedokkani Modokkonala dokke issue jiyot ei muhurte eviction face gotton, siyeni raise no gotton. Se manuchunor hono moral authority nei. Je manuchune ekkan tu shobdo Modokkonala ugure hoda hoi no paron, tarar hono odhikar nei hodakki bile ami Chakma neta, ami jindi hoi sindi vote dei. No, tara tomare hinamai bejodon oti. Te senotte bekkunore hote prottekti adamot jiyon ago, adamot tumi nije organize o, hono particular candidate jodi tumi jara jodi sat jo, tomar favor age, te se jinissan tumi jodi guri paro de oi, tumi successful obade, beja no hebade tumi. Tumi hobor po, iggo iyot forum-or manye, iggo MLA candidate edu jeinei je tara hi peyon doi, mottun se jinissan hona poribo. Mui je jinissan sang, se jinissan mui jodi sidu thedung, mui jodi Arunachalot ei muhurte thedung, mui mor netritte, mor somajje undoi, mor jiunnoi mile, mui siunne group form gurinei guri decide gollung de, jiun main candidate agon, tara loi mui hinamai hi hobo, bargain guribatte. Se bargain guribatte mor haro maddhome di jana poribo. Sen mui agediyo hoyong. Tumi se jinissan goro. Ar sen group form gurinei guri, bargain guribatte jodi tomare jodi hi hojone threatening donne di oi, tumi hitte ei group form goror, ui group form guribor, tumi main hoyo. Chakma Development Foundation of India puro help guribo. Ei muhurte Arunachalot sorkar hono, Arunachal Pradesh sorkare hono Chief Minister Pema Khandu, te no salar. Te ikke caretaker chief minister. Arunachalot ikke jiyen hinamai sorkar salar, sibe olode Election Commission of India. Hono jone election related jodi threatening don de oi, manuchune organize obatte, tumi amare contact gojjo. Ami Election Commission of India loi raise gurinei siyen sort out guribong, ba National Human Rights Commission loi raise gurinei ami sort out guribong. Amar fundamental right age. Te senotte mui bekkuno idu hinamai suggest gorongor, ekkan olode tumi organize o. Every village, tumi jehetu gramot ago, better than me, hinamai tumi hobor po hondokke guri tumi organize oba. Tumi ei je hinamai MLA unor neta hinamai holadon, tumi siyono ugure dependent no oiyo. Tumiyo Delhi-ttun jiyo, tumiyo Bangalore-ttun jiyo, Hyderabad-ttun jiyo. You are competent yourself. Te tumi nije nije organize oi paro. Te se jinissan jotokkon porjonto no obo, te tumi MLA bo jettoman harap noi, ama neta une sittun bej harap guri goronde. Te senotte organize yourself. Te arekkan jinis, question an olode, me jiyen proshno goron, se jinissan olode iggo manye proshno gojje, siyan olode bile hinamai a sidikke guri jodi mui jodi harottun sahajjo long ei muhurte, te mui jodi tale betray gorong, siyan hene olo? Iyot hayo sone harore sahajjo no gotton di. Vote-or agedi harore hiyo sone hinamai sahajjo no gotton di. Vote-or agedi as a voter tor je value-an age, siyan tara hinamai hinibar sodonte. Te tui jodi dissatisfied ocche oi, siyen tui anytime reject guri pariba. Ekkan hoda monot ragiyo. Both song tomar value agede. Vote jinne sej obo, sinnettun duri tumi sej. Vote 19 April song tumi olode raja, ar hinamoi 19 April-o poredi tumi oba olode proja. Te senotte jedok bilon raja ago, tumi jodi organize guri parode oi, maximum hinamoi advantage tuli pariba, ar jodi organize guri no parode oi, sekke hono advantage tuli no pariba. Ikke mui je jinissan hobar sangor, arekkan question bar bar ecche, ba agediyo ecche, siyan olode ami hare vote dibo, ami hare vote dibo, se question an eje do. Tumi hare vote diba se do haje tomar decision. Mui jodi Arunachalot thedung, mui hi gollung? Mui jodi Arunachalot thedung, mui mo manuchun, mo somajjeun, jiun mor opinion mile, mui se manuchunore first of all organize gollungun, mui direct MLA candidate-tun hoda holungun. Mor hono intermediary, hono dalal moddedi no loi lakkon. Ek olode siyan. Dui olode tarar jodi hono sahajjo sohojogita guribar sande oi, mor jodi lagede oi mui lolungun, mor jodi no lagede oi mui siyan no lolungun. Hintu Chakmaunor sarte mui jodi sange oi, mui hinamoi sekke mor vote dime mui NOTA-t, none of the above candidate-unore. Hittey? A more jodi hinamoi Modokkonala dokke jagat jodi madi no paron di, mo adamo moddhe jodi hinamoi 132 KV line jade mor je hinamoi hi hobo competition age, sinitte jodi madi no paron di oi, te hokke madibak ki? Election time-ot jodi madi no paron de, hokke madi no. So I do not need them. Tarare no lage. Te senotte mui jodi Arunachalot odung, mui NOTA-t vote dilung undi. Ami jodi sei de oi, ami hi degitte? Manipurot bohut manye edok dissatisfied from both sides. Tara hodonne ami NOTA-t vote dibo in an overwhelming number. Hille ekkan potrikat degongotte Noida-t ek dagi manye jiune tara gorani no pan, te siune hodonde, ar jehetu hono MLA, hono neta, hono party-ye amare help no goron, ami NOTA-t vote dibonge. Te NOTA-t vote dena, siyan olode amar one way degana, je ami hinamoi ama problem ani solve no ole, ami je candidate-tun agon, amar sigunore monot no pore. Te ikke NOTA-t vote dile manye harap peba? Absolutely not. Jekke vote oi, tui bidire jeinei je tui vote dolloi. Tui hare vote dor, hare vote no dor, siyan to hiyo jone no degodon, siyan tor individual choice. To iyan mone hole select ok, jiyot hinamoi hi hobo, tracking guri pariba. Tui siyan AI bairedi padi pelele hobo oi gele goi. Tui hare vote dor honna hobor patte. Siyan to secrecy oi di, secret ballot. Siyan hiyo jone hoi no paron. Siyot hinamoi candidate constituency-t 20,000, 30,000 manye vote dedon. Te honna hobor patte hare honna vote di. NOTA-t vote dileyo, ebar tomare hinamoi hinibar seleyo, sahajjo guribar seleyo, NOTA-t vote dileyo, next election-ot te still pebode. Still pebode. Har tui vote no dile, te no jitibode. Te se je candidate odo sat, still pebakke. Hintu ami je icche 60 bojor dhurine dhuri, amar hono odhikar no per. Se odhikar pebatte jene je, jehetu ama vote-to count no gore, ami citizen hisebe hono ei hi hobo rights ani no per, te senotte ami NOTA-t vote dibonge. Tara still hinamoi hi hobo, ama idu ei pebak. Amare hono rights no dibak, still hinamoi hi hobo, ei pebak. Te oneke mone gori paron, hoito MLA bo je party je manuccho jidi sat, te ele amare development dibo ki? Hono development no don di. Bana sume don didi. Te hi oi, sobcheye boro je jinissan oi, MLA bo jiune ikke ham gotton. Onek dagi manyor contract oye. Jidile edok crore tenga peba, jidile edok lakh tenga boksis peba. Ek dagi already padon. Te jekke hina vote sej oi jebogoi, tui jene je still sibe maddhome hinamoi hi hobo ja potte. Ta mui je hodan hoyong, Bhogobano idu prarthona gotte hi amar hinamoi hi intermediary lage ne no? No lage do. Hitte jekke bhante unottun ami sila suni sunai ashirbad loi, jekke jar prayer an age, sekke do sup gurine magi de do. Ami do honodin no hoi bila bhante, motte ei boran magi dich. Mane specific boran. Te se Bhogoban Buddhottun magode jodi amar jodi hinamoi bhante un no lagede oi, te MLA bottun pade no pade amattun hitte lagede? Senotte mui je hodan hobar sangor, siyan olode simple hoda. Tomar jodi hinamoi sahajjo lagede oi, Tomar jodi problem thaide oi, siyeni ikke somadan guri ebade. Siyen health-or problem ok, education-or problem ok, scholarship-or problem ok, ikke jodi no gorode oi, vote-or poredi tumi tarare duri peda noi. Te vote-or poredi MLA bo idu jebatte amar hinamai hi hobo, haror hinamai access no lage. Ikke je jinissan sristi gojjon, ba Chakma somajor andolonor sobcheye boro obstacle hi? Ami rights je no per, siyanor sobcheye boro obstacle hi? Tumi mone goro onno jado manuchchune amare odhikar no don hini? Absolutely not. Ama netagun jodi gom odak, ama netagun jodi ama hoda hinamai MLA bo idu hodak, obviously MLA bo hinamai raise gollun. Ama netagune honodin no tulon toi. Te sale tumi agediyo hoyo, political party level-ot porjonto no tulon toi, hon MLA bo loi tullak hoi. Te senotte hanede po dud pai, na no hanede po dud pai, MLA bo do mone gorede amar hono somossya nei, haron amar je netagune MLA bor hinamai mane hardcore worker holan, tara honodin raise no goron. Te senotte mui je hodan hobar sangor, siyen olode ekke se sahajjanir je support ani lo, jar tomar je je problem age sini solve guribar so, hintu jekke hinamai hi obo, vote-or hinamai question ebo, tumi hinamai monot no porle, tumi jodi more bichej goro de, je manuj ecche 30 bojor dhori de, mui NOTA-t vote dim bi, ekkan olode siyen. Amar sobcheye boro je ontorayan hongor, siyen olode MLA bo ser hittedi thei thai, tara nije pokta oi, tara ama moddhe hinamai neta holandi. Ebong neta holene hole ami jedokkani ham guri, siyenit hinamai obstacle sristi goronde. Ebong se obstacle-or number one incident hi? Ebong sobcheye prime example ani, sobcheye prime example olode Modokkonala. Hitte Modokkonala manuchunore je 13 family agon, ama manuchune identify guri don de. Siyen hono forest department-e noi, siyen hono EAC-e noi, siyen hono oil company-e noi. Ama manuchune jene je hinamai identify gojjon de. Te tarare jekke hoyon illegal immigrant gurinei guri AAPSU idu ar chief secretary idu sidi ligi don. Je ama manye gojjon de. Siyen hono onno hono manye no goron. Ama manuchune approach oyon de. Te jekke biji batte ecchon bile compensation lo, etara hodonne amare jiggun diyo age ekkan sidi dok. Tara siyonde hi, o iggun dibong, tumi hinamai siyen huji oilo. Te siyenot hi olun, hono ekkan written record no thelun, bile hinamai ei manuchun iyot agon, senotte tarare compensation diya olo. Maximum hi olun, hinamai tara ekko portion helakkun doi, ar victim un hinamai hoi ekko pelakkoi. Te se manuchune jodi icche neta giri goron di oi, te sen, te hi obo? Te senotte mo hodan very simple, monot ragiyo. Both sides or all sides, jiune hinamai MLA candidate ijebe iye gotton di, tara hono ama odhikare hoda no hon, hono odhikare hoda no hon. Mui ek ekkan jinis bujei dim bi. Ei hi RPC issue ok, iye ok, tara bana ekkan jinis gotton de. Tara hajorani, tara nigile dedon de. Ikke indi change oyon, undi change oyon. Mui jekke sunong ba more jekke sunandi, more jekke hondi, bile iyen ekka sunisa, ekkan jinis clear oi de. Tara hajorani, tara nigila don de. Tara hajorani tara nigila don de. Te jiune ikke hinamai gom holene ei hajor undi, u hajor undi gotton, tara hono din hinamai iye no guribak. Hintu tara amar andolonor hinamai sobcheye hinamai boro hinamai obstacle. Hitte MLA bo position an ebo, se position an ebo use gurinei guri adamo manuchunore dabebak, adamo manuchunore hinamai soson guribak, official unore iye guribak, jekke rights or bela ebo, ekkan hodat no madibak. Hoito hinamai sigissette hinamai vote batte dibak. Hintu jekke Chakma jador odhikaror question e da sat ekkan hoda no hobak. Ebong tara amar me hoi no paribak. Senotte icche binye donge mui. 1993 tun dhuri ligi ejongotte ei issue ano uri. 1993 hinamai complain guri ejongotte. Institution use gorongotte. Bana iggori manuj jibe 1991 tun dhuri ekhono porjonto uninterrupted way ham gorer. Sibe olunge mui. Baki bek team change oyon, iyen oyon, bana mui agonge. Bibhinno karone bibhinno. Thik age, tara iye guri paron. Ta senotte mor se hodan hobar odhikar agede, bile iyune ham no gotton. Te ikke jodi hinamai hi hobo, tumi jodi ei problem an jodi hinamai solve no goro, meaning MLA unor manuchchuno idu dependent onan tumi jodi solve no goro, tumi 100 bojor theleyo odhikar peda noi. Mui arekbar hongor. MLA bo ser hittedi je manuchchune jador neta holadon di, tumi jodi tara hodani mani munai, vote dode oi, Je MLA candidate-tun agon, all candidates, tumi 100 bojor theleyo hono odhikar peda noi. Karon olode simple. Tara na relocation-o biruddhe strongly protest gojjon, na hinamoi illegal census-o biruddhe strongly protest gojjon, na Deban Khatanot protest gojjon, na 102-30 KV line, Dharmapurot hinamoi jobordosti guri hinamoi sari don, mane sabi don somadhanan, ikke hinamoi Modokkonalat hinamoi bekkani hinamoi gandegiyani gojjon, ta se manuchchune hi tomar odhikar oro hoda hobak? Na. Haror ekkan complaint even National Human Rights Commission idu porjonto pending nei. Forget the other hinamoi iyeni. Te bana bana MLA bo honna obo, iye te solve guribo ki, solve guribo ki. Ek ekkan jinis mui aro icche do mane part one no hotte explain guri dim. Te senotte hotte Chakmaun jodi odhikaror hoda hode oi, first je jinissan amar lagibo siyan olode amar voter-un independent oi ebakke. Haro ugure jimmi no than para, haror follower no on para. Te senotte siyan jotokkon porjonto hinamoi no thai, tumi 100 bojor theleyo no pebade, haron tumi sinte guri so. Arunachal Pradesh sorkaro biruddhe hoda hoye. Do ekhono porjonto nei. Mui je jinissan dong, 1995-ot Arunachal le no hole batte, se South Asia Human Rights Documentation Center-or manuj ijebe Gegong Apangare mui counter gojjonge. 2015 judgment ejana poredi consistently hinamai Kiren Rijiju campaign gollo. Hono uttor nei. Sekke Times of India more toge tugai interview lolo. Bile tare ekka counter gor. Ikke do haje mui counter gorongor CDFI jekke duri hullong. Te tumi jodi sode oi, jidukkun manuj agon di, tara hono din odhikarotte hoda no hodon di. At best ekkan sigon sagon hinamai hi hobo, hoda hobak ki, se poredi hono consistent follow up hissu nei. Te senotte mui ei hodan hongotte. Hille jodi mui ei violation ani sari duong, he ojon madi no thebakke. Modokkonala exam an, iye, case an olode example. Election somoyot jiyot jene manuchchune vote dibak ba probhabito obak, Chakma jador hoda hone oi ami intervene guri. Ama candidate to hoda hor. Siyen ta na tara candidate tune hoda hodon, na tara hoda hodon. Te hoda honda holi ses porjonto bana ami SARA, SAFE, CDFI document ani pade dilak. Forest Department-ore reply dibar agedi National Human Rights Commission-ot aro case gollong, aro se case-an soler, huddur soler, huddur no soler, sajebo. Te senotte, once again, tumi jodi me pijor goro, hare vote diba, mui jodi sidu manuj odung, mui NOTA-t vote dilung undi. Mui bek sahajjo sohojogita lode loiyo, mui NOTA-t vote dilung undi. Haron se sahajjo sohojogita ani olode temporary, bana motte. Mor jattotte noi de, mor jatto land rights age. Modokkonalat siyen Modok nong ijebe governor-e recognize gojje, siyen tara recognize no gotton. Siyen ugure hoda no hodon. Te senotte mui NOTA-t vote dim. Second, mui jodi sidu active thedung, mui nije manuchunore organize gollung undi. Siyen hinamai hi hobo? Goro manuchune dok, bondhu une odok, ba ideology miline odok. Somossyan olode tumi bana hoyekko manuj neta hole hole sigunore follow goror. Ar siyen jodi thai di oi, last moment-e hi oi jebogoi? Last moment-e emon ekkan oi jebogoi, ami mone guribonge goda competition-anotte Chakma rights-otte noi. Ei MLA hinamai vote-tan. Siyanotte olode MLA bor sidekick number Chakma torobottun honna obo. Jate sibere hinamai pujine puji hiju ekkan benefit pai. Siyot hoito at best atto bo dosso manuj benefit obakke. Not more than that. Not more than that. Atto dosso manujottun bej no obak. Ami jotokkon porjonto institutionally show no guribo, totokkon porjonto. Onekor hoito tomare mije hoda hobak ki, bul ebar sibak ki. NOTA-t vote no dile ejette barot hono MLA candidate no ebak. Forget that. Tara bole ole yo ebakke. Tumi NOTA-t 7000, 7500 manye vote dileyo, tara still ebakke. Sekke jodi 9000, 10,000 ba 11,000 vote alon di, still MLA candidate-tun ebakke. Te haje MLA candidate-to vote-o agedi hono somoy naraj guri no pare de. Te senotte NOTA-t vote dile hono jinis nei. Te jotokkon porjonto ami amar power-ani no debong, totokkon porjonto amare hi hojone seriously no rabak. Te iyen hone oi mui hinamai iyot sej gollung. Mui next episode-ot RPC hi? RPC hene sej oye? RPC yan hon dokke guri thik guri pare? Ba hinamai hon dokke guri tomare mije hoda hodon, mui ek ekkan jinis hinamai bujei dim bi. Te senotte once again hinamai hi hobo? Gabujje po jara agon, Delhi-ttun jiyo, Bombay-ttun jiyo, Bengaluru-ttun jiyo, Hyderabad-ttun jiyo, Kolkata-ttun jiyo, organize yourself. Amar hoyekko noi, amar batch neta lagette. Jotokkon porjonto batch neta election-or agedi ami hinamai develop guri nw paribong, ami bana ekkan jinis obonge. Siyan olonde Chakmaunor bhaggoan. Arunachalor se Dayun Bordumsar je MLA bo obo, siber jibe sidekick number obo, ei sibe adot obo udi. Otoso hinamai hi hobo, amar odhikarani hono ekkano hinamai te solve guribatte raji noi. Jiyenit amar recognized village age, siyenit porjonto officially recognized. Mui ekkan jinis no bujong. 2006-ot governor-e notify guri je Modok Nong village gurine guri. Sei document-or basis-e hoda hode hi osubide de? Hi osubide de? It means ama manuchun matter no goron de. Ama vote-tun matter no goron de. Te se vote-tun jodi matter guribar saide oi, je MLA un agon, candidate-un agon, tara ser hittedi manuchun hinamai agon, siyeni dole sari ne sari ekkan common voter-unor hinamai netritto guri tulo. Siyen guri parle te andolonot hinamai hi hobo, sohai obode. Citizenship andolon ekhono lomba. Anytime relocation oi pare, anytime displacement oi pare. Ebong bekkunore ekkan hoda hobar sang. Bohut area tumi identify oi aba. Iyenit ami purano area. Ek ek khotiyanani siyo. Hondu ki uri age. Te senotte sittun bej hoda no homar. Ami ekko vulnerable community. Amare hiyo jone 1 inchi jaga dibar no san, ekkan odhikar dibar no san. Se jagat jodi bana hoyekko MLA candidate-unor spokesperson-une tara labotte ini ami solve guri dibong hon, mije hoda. Absolutely mije hoda. Ekkan jinisot jehetu tara intervene no goron, tarar ekkan hoda ami bicchej no guri no paribong. Judi ekkan problem solve guri di pattak, siyan hinamai citizenship ok, illegal census ok, relocation ok, Modokkonala ok, Dharmapur ok, ar Deban Khatan ok, 132 KB line. Ekkan iye judi tara nijottun ene bana hinamai, o, tomare sit pure bara, se hodan hoda kiyo ami still ama manuj mone gorlong. Siyan mone no gurinei, borong jekke sujog pan, sekke hinamai bana, hinamai hi hobo, bejana. Aro mui ei hodan ei karonotte hongotte, vote-o ugure. Votadhikar anibatte je 1st July 1987-o agedi jiun jonmo oyon, siun votadhikar, se complaint-an mui draft gojjonge National Human Rights Commission-o idu. Jiyot Arunachal Pradesh government-e ebong central government-e affidavit diye diye, yes, Chakma-un hinamai citizens by birth. Te se pore jite Prashant Bhushan-o idu jiyede, PUCL-o idu. Prashant Bhushan-o YP chief bar. Te Prashant Bhushan-e file gurinei guri te votadhikar pede. Se votadhikar hinamai first uddokta bo olunge mui. Odhikar hono ami biji hebatte no anir. At some point of time hinamai siyeni oi. Odhikar anitte ama aro odhikar ani hinamai enhance guribatte. Te se enhance gotto gele amattun somajcho Arunachalot dalal mukto somaj gothon gora poribo. Jotokkon porjonto dalal mukto somaj gothon guri no pariba, bana beja hebade. Bana beja hebade. Te senotte hongotte beja no hei para, organize o, tomar ja problem age, election-o aidi bek solve guri lo, hintu more jodi pijor guri de, tui sekkani pebayo hare vote dibi goi, mui still homme none of the above. Thank you.